Kalindo kuti amangidwe chifukwa chonyoza mayina otetezeka, protected names and emblems, akutero. Kenako pangotha mphindi pang'ono akunena kuti ayi, takambirana ndi a Inspector General kuti warrant of arrest ija ayipange withdraw. Mukuona bwanji? Mwadzuka bwanji kuti kuswera, eh? Mwaswera bwanji a James Kadadzera kumene muliko? Ife tikumverani chisoni. A James Kadadzera ndi mneneri wa polisi. Tikukambatu za warrant of arrest. Inde. Makalata onsewa kutolo signature inali yawo. Watero katere a James Kadadzera atulutsa kalata kuti afuna amanga aKalindo. Mukatere chimene chapangitsa kuti boma libwerepo, ndipo uyo amene anachita ka screenshot ka post ya aChakwera ya pa 11 January 2019, aKalindonso atamanga on similar issues, ameneyo ndi amene aputira mpunga ugwira, chifukwa ndiye kuti kumtundako anaona kuti iyitu yandipweteka, chifukwa in that post aChakwera adalankhula koma motha mawu, adalankhula ngati kulibe mawa. Ali ku opposition. Ali opposition nthawi imeneyi akadalankhula kuti lamulo limeneli ndipo si lamulo labwino, ndipo ine ndikadzangolowa ndipo lamulo limene ndizalichotsa, ndipo aBon Kalindo sadalakwe. Nthawi imeneyonso aKalindowa adawukiranso. Kutanyula ku DPP. Kutatanyola ku DPP, ndi ankachitanso zionetsero, ankalankhulanso zimene amayankhulazo. So a DPP nthawi imene ija anagwiritsanso ntchito lamulo lomweli ndikuwamanga. In fact, that time it wasn't a warrant of arrest, that time it was an arrest. So aChakwera adalankhula, "No, yeah, this is," amana kuti mpaka anagwiritsa ntchito mawu mawu oti mtsogoleri ine silimene adayankhula kulankhula koma mwandithe ndithe. Ndiye wina anakangotenga screenshot ndikumaponya, awatu nthawi imene ali ku opposition adayankhula izi, ndiye pano iwo alowa mboma, tsopano lamulo lija lakhala labwino. This is what people have been saying about those alliance. You talk about issues ya nepotism. If you can pull out data ya ku parliament zimene ankalankhula aChakwera, issues yopanga appoint anthu kuma diplomatic missions, you see he was so strong about it. When he came into power, chinthu chija panopa achina Joyce Shumba ukuku, achina Eisenhower Mkaka ukuku, achina Gospel Kazako ukuku, amachiyeretsa chimene chicha, achina Anthony Kasunda amachiyeretsa, "No, the president is this." So what people have been saying about the president, this is what happened. Now anaona zoti hey, apapa yachimwa, anthu atiloza zala kuti munkalankhula izi, pano mwachita izi, ndiye kuti heads were rolling uku. That's why tinangoona kuti Richard Chimwendo kulemba pa tsamba lawo la mchezo kuti ayi, talankhulana ndi aKainja. Nde mwayiona nkhaniyo tsopano. Uyu ni munthu andale, a Richard Chimwendo ndi munthu andale, is not a security expert. Anayika kumene kukona kasi is a, I think one of the wapantiba ma boy apantiba. Mondiro- Mondiro- Yeah, zinamaliza kuti nkhani ili ndi nkhani yayikulu. Ndiye already we knew kuti iyi it's a very big PR crisis. So akadadzera, Mwayambapo, tikungoyambapo introduction. So zinthu zonse ndayankhulazi ndimoni kwa akadadzera kuti mwaswera bwanji. Ife we sympathize with you. We know kuti dzina limene likubwera pa statement limakhala lanu, koma we know kuti anthu amene amachita zimenezi sinuyo. Pepani kwambiri, pepani. Is it professional, Ken, kutulusa the whole police warrant of arrest with a logo ya Malawi Police Service, kenako few minutes later, chifukwa mawu azisanapite, ndikunazo kuti takambirana ndi Inspector General of Police, the whole Malawi, and the minister himself saying kuti takambirana ndikupanga withdraw? Is it professional? Raya, ine ndikuyambira kuyankha pokhudzana ndi the state of, I mean, the warrant of arrest itself. Warrant of arrest imene ichayo sikuti inali ya polisi. Ine ndikukayikira zoti kupolisi kuja atokhala kaya kayinja kaya apolisi Mutanthauza ena. chani statement akamba kale awa Ine I would kuti disagree pali with- signature Dikira. ya a James Kadadzera Dikira. amene ali national police spokesperson? Ineyo ine ndikuona zokuti polisi yathu imene imagwirira ntchito singangotuko kangwira wandale, munthu oti amachita nawo za ndale, nkukangomgwira kukansunga ku polisi popanda blessing ya andale ena amene ali mboma pa nthawiyo. Ineyo chimene ndikuona pa nkhani iyi nchokuti Mukati andale ena atu ndikufuna muzilankhula mwatchutchutchu. Padakali pano Mukati andale ena, tili ndi Padakali pano- anthu ambiri andale. Padakali pano tili ndi atonse amene ali mboma, and mukudziwa polisi yathu imene imagwirira ntchito kuchokera nthawi imakhala imagwiridwa kantchito imaoneka kuti ndiye yes bwana kwa amene ali pa ulamuliro nthawi imeneyo. Ino tonse ili kunja yadandaulapo magwiridwe ntchito a polisi. Padakali pano DPP kuti mukayipeze ikakudandaulirani ikagwiridwe ntchito ka polisi. Chimene chikutanthauzireni chani? Apolisi athu amangogwira ntchito mwa yes bwana, yes bwana. Now nchifukwa cha ndikunena zokuti the whole police itakhala kuti ndi ma criminal offenses kapena milandu inayi kaya muchirodziwa zokuti apapa polisi kugwira ntchito professional, koma nthawi ina iliyonse polisi ikakhala kuti kugwira ntchito ndi anthu amenenso ali connected ndi nkhani za ndalezi, zimachita kuoneka kuti anthu apatsidwa ma directive. Now ineyo chimene ndikuona nchokuti kubomako anafunadi kummanga kale akuluakuluwo, koma aonanso the Muzisindika public bwinobwino. reaction. Kuli kubomako mukutanthauza ku polisiko, chifukwa statement kuchokera ku polisi. Nanenatu zokuti A minister apolisi samadziwa. Apolisi munaona cha timati ma puppeteers, amakhala ndi puppet apapa weya amangoimba muluzi kagalu nkumadumphadumpha, weya amathu amangochigwira chidole nkumavina apapa. Kuli ena amene they are pulling the strings kuntundako, and it's omweyo amene the people who are pulling the strings ataona kuti kangati chiganizo chathuchi kunjapo anthu sakuchilandira. Robert Edward anafotokoza kuti just minutes after, mwina 10 minutes after patatuluka that warrant of arrest kuti apolisi akufuna a Bon Kalindo pa mlandu oti anyozetsa mayina a mtsogoleri wa dziko lino komanso wachiwiri wake, anthu anakavumbulutsa zimene Achakwera anayankhula mbuyomo mokhudzananso ndi nkhani ya Akalindo omwewa, koma boma lake lili la DPP. Ndi anayankhula amene anayankhula mosefukira ndithu, anayankhula mawu kuti iyayi, awani malamulo achikalekale, awani malamulo achimidzi, awani malamulo amene sakuyenera kukhalapo pa nthawi ino. Ine nkadzalowa mboma malamulo amenewa adzatheratu. Pano ali mboma, zimene zachitika mchimodzimodzi nthawi imene ankatsutsayo. Chimenecho chakhala chinthu chimodzi chimene kubomako chaona kuti iyi khangati zimene tapanga apapa tangodziyipitsira mbiri and tangoononga instead of kukonza. That's why munaona andale ngati Achimwendo Banda anathamanga ndithu, yayi apolisi. Now the funny part, Musanapitirire pamenepa, ndikufuna ndiwerenge ndithu momveka bwino post ya Chimwendo Richard William Banda amene ali anduna ndithu ona zachitetezo cha mdziko. Ananena kuti, "My office has taken note of the statement issued by the public relations officer of the Malawi Police Services on the alleged warrant of arrest for Mr. Bon Kalindo. It is the policy position of this government to desist from enforcement of laws that border on stifling freedoms enshrined in our constitution. I have since communicated this policy position to the Inspector General of Police, and I have been assured that they will withdraw the warrant." Okay, now Mawu awa ndikufuna funso langa ndithu muziliyankha mochita chindunji. Mmene akulankhulira a minister zikusonyeza kuti izi za warrant of arrest samazizi. Dikira, now Leah, Leah, ndanena zokuti it's funny. Are you agreeing with this post? Koma mutipalamulitsepo apa communication ya government policy ehede on laws to Malawi Police was made when akutanthauza kuti chani apo? Okay, now Is it, oh, this is what I'm trying to say. Kani ndi chananena chakuti kuntunda kunali mayiwawayi akuluakulu, wina watibutulira mpunga gulu, abwana awa adalankhula mosefukira, let's find a way. I don't like the way the minister has put his first statement, I mean his first paragraph. Kumanena zoti statement issued by the public relations office. Jamapepesa akadapera kuti pamene wakhala munthu a sacrificial lamb, kuti aoneke ngati kuti iyeyo ndi amene awangodzuka ndikupanga zimenezo, kenakano awawa alumikizanono ndi abwana ake. You see the way things are going now. So mmene amanenera Kenford kuti mmene zimakhalira kumalawi kuno, mmene makhalira polisi, mapusipusi kwa anthu amene akulankhula nthawi imeneyo. So anaona zoti munthu amene tikammangayo akulankhula zinthu zimene zikukhudzana ndi ndale, ndiye apolisi sunangang'onyamuka kamanga, pamakhala communication, there is that interference. Munalankhula nda Inspector General, anati chani pa nkhani imeneyi? Tsogoleri akuti tu iwo area I should commend our Inspector General kuti he opened up kulankhula nafe ife pano pa Rainbow. We don't take that for granted. Anatiuza ndithu kuti no, iwowo atulutse chikalata, ndi chikalatacho chinatuluka ndithu. Ndipo chikalatacho kuti ati sizi za political interferences, ata angopanga okha kuti kaya chati mukunamiza ndani kodi? Malawi muno muli ana okhaokha kodi? Izizi alemba achimwendo zoti anakuuzani inu muzikatiuza ife kuti no, nobody told us. What is that? Instead of just admitting kuti tinachita chibwadzabwadza china nchoncholi, tinapanga zinthu ngati ana. So kupolisiku ine I said kuti I would disagree with Mwatanapanga zinthu ngati ana? Akugwirizabe kaya ngati zinayamba apa. So I want to agree with Kenford, I want to disagree with Kenford. Sometimes anthu andalewa amakhala kungokhala phe chonchi ndikumayiona game ikuchitika. Wina kupolisiko amafuna achongetse basi. Zikhoza kucheka kuti zimene alemba achimwendozo samazidzo wina wake basi just for you know, I think tipange zakuti tichongetse. Kenford akuti So kutheka kuti awa Kadadzera, National Police spokesperson, analemba statement, mwina ku polisiko anaona zokuti Ena amafuna uwu ndi achongetse. mulandu, afuna achongetse. Dikira leya, ayankhula zokuti ati policy position ya boma la Tonse. Now alemba Ati mpana Chingerezi koma. Akuti apapa ndi ndondomeko kapena dongosolo limene anayika atonse. Now amene walemba statement, amene walemba post manager pa Facebook ndi Minister of Homeland Security. Pansi pa Ministry ya Homeland Security pali polisi ndi palinso immigration, ona chitetezo cha mdziko. Now ngati kuli policy position imene iyi, udziweze kuti immigration, police amene akuidziwa kufikira tsiku la lero. Now mukundiuza zokuti akayinja zinango akondweretsa kuwauguza mnyamata wawo kuti Kadadzera koma statement kumeneko Kalindo amangidwe, akudziwa zokuti kuli policy position. Ndikukayika. That's why ndimanena zokuti ndi akumtundo womwewo apanga chiganizo. Kalindoyu nzionetsero zake akutizunguza, akufuntha kwambiri, tithane naye. Pa Jazira. Tithane naye, titani? Mmangeni. Kenaka tithane naye, mmangeni, kubwera warrant of arrest uku. Kenaka ndi Amalawi eni ake akavumbulutsa zimene Chakwera ankalonjeza anthu nkuwadziwitsa, menenso ankayankhulira mokhudza ndi ulamuliro wa DPP. Chimene chija achita kudziwa zokuti iyi nde chikutitsutsa ndipo chikutikaniza chilichonse chimene tikupanga pano. Chimenechi has been one of chatsutsa kotheratu. Ndaona kuti tisanafike zoti taononga kwambiri crisis, ine kwa image I will tell you it's crisis management. That was a crisis and anafika I will not upload kunjaku, tinyozeka kwambiri, ndetitani? Chotsani, musammangeso. Komanso a Wonderful Mkhutche mnandipako nankhwazira zakuti pakukhanga kuti pachitika ngati tizibwana tinatake. A Wonderful Mkhutche tidafuna timve magazi chifukwa iwo amayankhulapo pa nkhani ngati izizi za kayendesedwe kabwino ka dziko. Amatiuza kuti boma likama leadership akamana kupanga chiganizo, amene zoti chiganizo chija achiunikire bwinobwino before they act. Nde akachita act asamapita nkubwerera, kupita nkubwerera mawu awo. Indecisiveness. Anachola Chingerezi chimenecho kuti akuti indecisiveness, cluelessness. Komanso I would want to agree with him. Anena kuti management crisis. Yes, I would want to agree with a Wonderful Mkhutche kuti zimene achakwera adalemba with. What the attempts that were being made for someone to say kuti he's being hypocritical, sikunama, because today you are saying this, tomorrow you are saying this. Ine ndimafuna ndikambe kuti in this country pano, pa dziko pamene lafika pano, Malawi pamene lafika pano, mumamva anthu akati a BBC alankhula zakuti zakuti against president, anthu ati ndayimanika. Though ifeyo tumati president athu amalakwitsa, komatu sikuti mpakana mwita kutero, is our president. So kumalawi kuno kuli anthu ozindikira. People are able to see ma situation imene alili, komanso mmene zinthu zimayenera kukhalira. It's high time kumalawi kunoko someone should be thinking of taking a pen, because he's in police, and kumalemba kuti "I want to arrest munthu wakuti wakuti chifukwa choti anayankhula zakuti zakuti." There is panopa Malawi adapenya. Makosana, funso langa pa nkhani imeneyi, mwakamba ndithu zochuluka, ndikukhulupirira zokuti Amalawi akutola zinthu zimene zikukambidwa pano. Is police in Tonse government different from police in DPP government? Very good question, right? It's this, okay, ndi polisi yomwe ija, chifukwa ukatione chimene chimachitika chachikulu, polisi kuntunda kwenikweni kuli mtsogoleri wa dziko lino, commander in chief. Chimodzimodzinso ku asilikali kulinso mtsogoleri wa dziko lino, koma zimaoneka kuti asilikali amazindikira kwambiri udindo wawo kusiyana ndi apolisi, and zimaoneka kuti ku polisi kuli chinamkondo kwambiri, amafuna kuti adzikondedwa kwambiri ndi andale kusiyana ndi asilikali. Now ukatione padakali panopo, or even like atonse omwewa, atonse ndi anthu amodzi amene alira chifukwa cha apolisi. Musayiwale kuti atonse abwera mboma chifukwa cha mercy ya chifundo cha Amalawi, kuti Amalawi mwina mwake amamva kuwawa ndi zimene amafuna ndi zimene zimachitika zimasiyana, then kunali public sympathy towards Tonse. Oh, abwera chifukwa cha mercy? Ya Malawi, musachotsere boma la Tonse tulo lachitobwerera kuti pansi nkuthamanga anthu. Chimenecho ndi musatani, musachotsere. Now mutha kuona mana imene apolisi ndi asilikali amapangira provide chitetezo pa nkhani za zionetsero tsiku la lero, chimene munthu wina wake amayembekezera, olo munthu oti a bystander oti amangoonera zonse zija, ndale sizinkhudza, kapena wakunja kumene oti ndi koma ali m'Malawi muno, amayembekeze chimene munthu angayembekezere ndi nzeru zake kuti atonse akukonza ku polisi kuja, ndipo apanga zokuti ikamagwira ntchito polisi ija idzigwira ntchito mokuti isakondere awa, isakondere awo, igwire ntchito monga malamulo mmene alili, chifukwa iwo aja akhalapo anthu amodzi amene azunzika, afika kuyankhula, "Polisi yathu izi, polisi yathu izo." Koma taona tsiku la lero, taona ni zionetsero zimene zachitika, and mukati muone fa nthawi zambiri zionetsero zija sikuti it's anthu amene akupanga zionetsero akudana ndi polisi kutayitali. Anthu amene apanga zionetsero amakhala ndi uthenga oti akupereka kwa adindo awo amene anawayika m'mipando. Mwalowa kumene ndimafuna ndithu ndilowe, ndeti imitse uku kwa zionetsero uku, tibwere kufunso lomwe lija uku a Robert Edward. Polisi yapano mu boma la Tonse ndi polisi imene inaliko mmene imagwirira ntchito nthawi ya DPP zikusiyana? Okay, kusiyanako ndoti kuzokhala ngati pali pa 100, ina ikhozokhala 100%, ina 99, ingosiyana 1 1%, chifukwa the way things were mu nthawi ya DPP, akakhala zoti munthu akula is doing something against boma, timatha kuona kuti in those days someone would go pa video ndikuzijambula kuti ineyo mtolankhani usabwere kunoko ndikudzati ndidzapanga kamba, ndidzakuchekacheka ndi malezala, and police will just angokhala basi, it's okay. Anthu amatha kumayenda ndi magalimoto olembedwa kuti ana adadi, apolisi malo mowayimisa chonchi amapatsa salute anthu aja. Okay, panopa at least those things sindimaziona, okay? Kawaniko mwachosera kumeneko. Ndachotsera kumene kuku, koma china chilichonse anamiwa ukuti ayesera kuti atere pa ujeni panja pa nyumba ya malamulo, ndachana akugwira kuwaduduluza, kuwakweja ngati nyakula. In those days we saw Timothy Mtambo kunali koma kufuna kuti akatenge ma injection. What is happening now, without comparing the two, ndekuti then was Timothy Mtambo, without, I say, without comparing the two, then was Timothy Mtambo, and this time around tili ndi Aboni Kalindo. As I'm talking to you panopa, Aboni Kalindo afuna akapangenso ma vigil. Pa tollgate kunatuluka kali statement kuyola polisi, anatulutsa iyayi zimene zozo malingana ndi malamulo. Mwadziwa liti malamulo inu? Which the laws made by Malawians for Malawians, and you are just a public servant to read those laws for Malawians, and then muzibwera basi as if inuyo ninanzeru. So kusiyana kwa polisi ya nthawi ya DPP ndi pano, mwina achipatala inspector general. Otherwise it's just the same thing, and the only thing I can point out ndi zija zamansewu nazija. Ine ndikamakhala ngati zika ndimaona kuti pamenepo polisi ndimachonga kuti at least munthu sangaime pa chulu ndikuyamba kulankhula zina zake zoita kumona kuti this is direct crime just because ali kuchipani cholamula na ameneyo samanga. Aa, at least panopa tikumona zoti they have moved Kodi in. mukanena za videos aja wankaopyeza Boni Kalindo aja akwansundu anamangidwa? Atamene? Awa amaopyeza kuti Boni Kalindo asabwere ku Lilongwe kuno, akabwera kuno tichita naye, awa anamangidwa? Manga maunyolo okamangira umene awatenga kuti in those days, at least ngani manager, we saw someone came and condemned it. All right, so nkhani yakuti ma operations awo, they are dependent on some politician, some beggar of votes. That's where police get it wrong. Akutero mmenenso akugwirizana ndinu kuti tonse government ndi DPP government, polisi mmene ugwirira ntchito akuti zungosiyana ndi 1%. At least kawani. Timalize nkhani ya Boni Kalindo. Boni Kalindo, warrant of arrest takambapo ndithu kumeneku. A Boni Kalindo analakwanji? Freedom of expression versus responsibility. Okay, chimene alakwa aboni Kalindo nchokuti akufika kunjako nkukasonkhanitsa anthu kubwera pamodzi. Nkulakwa kutero? Ikirani chimene china achimwa aboni Kalindo kuboma ili nzokuti zimene akuyankhula zija zikufanananso ndi zikupherezera ndi zinthu zimene anthu akumva kunjako. Nawo akutulutsa chigulu chawo. Chimene achimwa ndi gulu la anthu likumatha kubwera kumene kuja nkudzanyamula maplakati nkuyenda nawo, chifukwa mungati muone ngati zionetsero zachitika ku Blantyre 21 posayidwa pompa, mmatha kuona anthu ena aja atamvala ma uniform aja, amene aja ndi ma cleaner ena ogwira ntchito zosiyanasiyana ngati ku chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital. Ndikudziwa bwino lomwe ena aja mayilono anthu awo atuluka ku zintchito zina zake akajoyina mmene muja. Zinthu zawo zimene akupanga zikugwirizana ndi zinthu zimene anthu pasipo akumva. Now musayiwala kuti andale athu kumalawi kuno kwambiri timadalira ngongole, timafuna kuti kunjako adzitiona bwino, timadalira kwambiri ma grant. Now andale aku Malawi amati akaona zionetsero zija nkudzaona zokuti anthu kunja izizi ationa bwanji, pamenepo ndamayesetsa kuti ayesetse kukhawulitsa aliyense afuna kupanga zosiyana ndiwo, ncholinga chokuti akamapita kunja kuja akamakayankhula tizizungu ndi tina azikaoneka anthu anzeru. Instead andale athu anakakhala anthu amodzi. Maybe Robert Edward wayankhula chitsanzo chabwino kuti posayidwa boma mtsogoleri wa dziko lino wapangidwa defend, sizinaoneke ndi Amalawi ku BBC. A BBC atayankhula zinthu zawo zosiyana ndi zinthu zimene mwina mwake timene kuti dziko la Malawi tizikhati kukambirana. Now iwonso andale akanakhala anthu amodzi okonda anthu awo kusiyananso ndi mmene amafunira kuti anthu kunja adziaona, chifukwa what they are, chimene amadzakhala ngati akusamala kwambiri nchokuti adzipeza ngongole kunja, chifukwa chokuti adziti boma la ku Malawi likuyenda bwino, anthu kumeneku zonse zili tayali. M'malo mokuti akanatha kumva anthu akatuluka muja mauthenga anyamulaja, chifukwa anthu ake omwewa ndi anthu amene anavota mbuyo muja, amavota chifukwa soti anatopa ndi zinthu zomwezomwezo akudutsa panopo zija. Chidule, mufuna kutanthauza kuti chimene alakwa Boni Kalindo ndi kusonkhanitsa Amalawi kuti apange exercise ufulu wawo? Chifukwa chimene ndimapewa kuti osangoti kusonkhanitsa Amalawi, koma kuti Amalawi ambiri atuluka, chifukwa taona pakatipo kunali aphunziro mvula apangitsa zionetsero mu mzinda wa Lilongwe, anamiwa apangitsa zionetsero, koma mmaliziro amati chani? Those are frustrated people, anthu angokwiya ndi boma, anthu amene akungotumidwa, sakudziwa chimene akuchita. Koma ulendo uno olo tayang'anani chitsanzo, kumaliziro a boma nduna zinayi zinakakumana ndi Akalindo akuti akachite zionetsero ku Mzuzu. Chifukwa chani? Nkuti tikoma anthu zionetsero mwina zinayi zitachitika mu mzinda wa Blantyre ziwiri, kuno ku Lilongwe ziwiri. Pamene paja anali ataona kuti zionetsero za Akalindo Aphunziro ku Blantyre kunalibe kalikonse. Kunali anthu. Koma anthu amene anapita kwa Akalindo ndi mwina or even 15 times zionetsero za Anamiwa, zionetsero za Mvula. And kutuluka kwa anthu kumene kuja, amadziwa zokuti aliyense apapano zikutanthauza kuti kunjako. Mufuna kutanthauza kuti ndifa chake tisakuona warrant of arrest ya Aphunziro Mvula? Tibwere pakatipa. Alakwanji Aboni Kalindo? Adanena kale. Kuti lero amangidwe, mawa. Alakwanji Aboni Kalindo? Freedom of expression versus responsibility. Mutu mwa anthu andale, I'm sorry, anthu andale, don't think sitimadziwa, timadziwa. Mutu mwanu chimene chimayenda mukangoona chigulu cha anthu, translation imakhala ino kutoko. Minus votes. Basi. Bano kutoko chimene chimayenda mutu mwako kuti mavoti, kuti aone kuti anthu amene asonkhana apa, what is their issue? Kodi munthu uyu akulankhula koma ali okwiya chifukwa chani? They don't care. What they see is mavoti, mavoti. Uyu akutichita ndi campaign. Ndiye mafanika michoti instead of kumakwira uyu amene amachita convene anthu uyu, you are wrong, chifukwa uyu Kenford anakale kuti mbuyomo takati ndi anthu apanga zionetsero, koma katulukidwe kawo tikafananiza ndi awa ako Akalindowa kamakhala kusiyana. It's not about the one convening the demonstrations, no. It's about in fact, kuti muone ma issues mene amabwerera anthu achina Anamiwa aja, anati specific issues, direct issues, kukwera kwa mafuta ophikira, things like those, something direct. So kutuluka kwa munthu amakhala kuti wachimva yekha. Kutoka mukamati mukamanga kapena ndi makhala kuti mukungowalakwira, because simadolo. Aboni Kalindonso sidolonso yayo kuti akhoza kumatulutsana dolo. Amakhala malala amene apita uja, amene uja ndi amene amakhala. So palibe kulakwira kulikonse kumene kuna. In fact, trying to intervene into somebody's rights yoti akapange zionetsero ndiye kulakwitsa. If you ask me, amene akulakwitsa ndi aboma, chifukwa akangona zona Boni Kalindo afuna apange zionetsero, the first thing akumafuna it's either ngati zionetsero zikachitike akasokonekerapo ma tear gas ndi zina zotero. Ndimauza pakatsukuza kuti inu tindifosauka kale, olo ma tear gas yomwe angatera kumangotithandiza, so we don't have to be wasting those things on zinthu zopanda ntchito ngati zimenezi zoti timayenera kukangochita crowd control bwinobwino. So palibe ngati amene walakwa ndi aboma, chifukwa kuli malamulo bwinobwino kuti munthu ali ndi ufulu okachita zionetsero. So if someone is going there, zionetsero zimene amakapita anthuzo, leya uli apa, sili ndi chionetsero choti anthu akasangalala kuti takolola chimanga chambiri. Ndi zionetsero zoti people are expressing anger. Akudandaula. So what do you expect from someone who's expressing anger? Mufuna kuti adzipita kumene kumakaimba nyimbo, "Achakwera, ife tabwera, chonde"? Munthu atakwiya ameneyo, zingatheka zimenezo? So those people who are angry, they will express their issues in anger. What you need to do, don't get the anger, get their issues, period. Akuti anthuwa tisalimbane nawo wamangamanga ndi zina zotero, kufuna kuthana nawo. Akuti tingokwaniritsa zimene anthu akufuna. Akutero makosa nawo Robert Edward komanso Kenford Mdima. Tikhale tikubweranso posachedwa pompa, tingomwera madzi. Kumbukirani takambanso kuti ya tikhale tikukamba nkhani ya Amartha Chizuma ku ACB, kuti kodi mikwingwirima imene akukumana nayo Amartha Chizuma pakadali pano, akufunika support yotani kuchokera kwa Malawi, komanso kuti athane ndi nkhani yakatangale akuyeneka kuvala zilimbe zotani. Musatalikire, takhalani pomwepo. Malawi, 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 Malawi. Ona zilakolako zanga, ukale wapindile kusata. Do you know that you can live without living? Yup. If you're not a fan of African music, you're dead. Choose life, choose to live, choose African music. Oh well, we're talking made in Africa, from Africa, by Africans, only with me, TQ the Queen, and I'll be right back. Malawi, Malawi. Takulandiraninso ku programu ya Ndale pa Malawi, nthawi imene timakhala tikuwunikira nkhani zimene zikuchitika mdziko lathu lino, makamaka ku nkhani za ndale. Takambapo nkhani yokhuzana ndi warrant of arrest imene inatuluka kuchokera ku polisi kupita kwa a Bon Kalindo, koma zinachitika kuti pasanathe maola angapo warrant of arrest ija yachotsedwa. Pano tikufuna tikambe nkhani ya ACB, Martha Chizuma. Nkhani zakatangale zikuoneka kuti zikuvuta kwambiri ku Malawi kuno. Makamaka ndikukumbukira mbuyo mwa Martha Chizuma anakambapo kuti anthu amene akuchita katangale kwambiri mu dziko lino ndi amene amayima pa podium, anthu andale akuluakulu, kulesa anthu kuti asachite nkhani zakatangale ndi amene akuchita. Pano kumangidwa kwa Sattar kukuoneka kuti kukuvutavuta. A Martha Chizuma, nkhondo imene ayiyambayi, mukuona tsogolo kuti athana nayo? Kwatuluka audio, a leaked audio. Ganga tukamba kwatuluka a leaked audio imene it's not confirmed by her, Martha Chizuma, komano anthu they have 100% confidence kuti amene amayankhula ndiwo ndi munthu wina. Ena amamutchula dzina lati ndani ka ma social media komwemo, where mmene ndikuiona ine, nkhani anthu awiriwa amakambirana mmene zimakhalira munthu wagwiragwira ntchito kana ake foti dima akataweruka pano kuti tasiyana, tizipita tizipita, we don't know amayimbira foni ndani, kumayankhulana zawo za iwowo kuti kodi zikuyenda motani. Mauchambwana. A Martha Now. Chizuma, nkhondo ayiyambayi athana nayo? Zadziwika mu muja kuti mzimayiyu akuoneka ngati kuti kumbali ya support, moral support, yoti mmene amakhalira munthu kuti amafunika munthu kuti muzimuthandizira naye ndi munthu akola kuti anthu andalewa sali limodzi bwinobwino as we expected, of which to me ngati munthu amene ndimayiona. Chidule, mufuna nena kuti andalewa akungolankhula kunjaku kuti tithane ndi katangale, tilimbane ndi katangale? Chidule, ndifanire kuti anthu ambiri amene they have been benefiting from corruption, they think kapena akuganiza kuti, "Oh, kwatuluka audio, let's use it against her." They think kuti basi ndoti anchita discredit mzimayi uja mwakuti mwakuti. Ndimafuna ndikambe kuti mwauponda. Think twice, go back to the drawing board. In fact, what people are seeing, one of them is that munthu uja is geared nkhondo yolimbana ndi corruption iyi. Iwowo akuiona akuyang'ana kutali kwambiri than what people are even seeing right now. So I'm still believing kuti given much needed support akhoza kukwanitsa. Kuthana nayo. In fact, mukayiona nkhani ya corruption iyi, it's not about one person. I think it's high time in this country tikuyenera kumatenga goli lothana ndi vuto dziko muno from one person. You have 30 seconds. It's high time in this country tikuyenera kumabwalo amilandu timono kumapita anthu azimayi atavala zazipani kumene kuja. They try to give someone some moral support kumeneko kumamuthandizira. I saw anthu ena ake amene zoti nawonso afuna adzipita akazola a Martha Chizuma akukayima mlandu umene uja, nawonso adzikakhala kumeneko, adzikayimbanso nyimbo kuti ife wathu ndi Martha Chizumayo, nayenso amafunikanso support. So to me zikuoneka ngati kuti akuona ngati kuti munthu uja aliyekha. Kwatuluka anthu osiyanasiyana. Taona a Kondwani Nankhumwa, leader of opposition, amene ali mtsogoleri wa chipani cha DPP kumwera, atuluka pa Facebook page yawo, alemba kuti, "I stand with Martha Chizuma." Taonanso Atupere atulukanso, "I stand with Martha Chizuma." Tinene kuti nkhondo imene a Martha Chizuma akulimbana nayo pakadali pano yakatangale? In short, tingonena kuti panopo "I stand with Martha Chizuma" wachuka. Enanso akulemba asakudziwa kuti "I stand with Martha Chizuma" ndikutanthauzanji. Nkhondo imene a Martha Chizuma akulimbana nayo yakatangale, athana Pamene nayo? tafika panopo le, ine ndinoti mwina it's the climax of our battle against katangale. Ngati dziko la Malawi timene tikufuna tithane ndi katangale, zidziwika nthawi yake inoyi. Ngatinso mwina mwake timangoyankhula kuti for the sake kuti mwina kwa anzathu amakhala ndi bungwe lina lake lothana ndi katangale, nafenso timene kukopera kukhala nalo, zidziwikanso nthawi yake itiyo. Endiso ngati mwina mwake ndalama zimene timatumiza ku bungwe limeneli timangowononga. Zidziwikanso nthawi yake ino, chifukwa kesi ya Sattar nayankhulapo kangapo ine kunena zokuti ndi kesi imodzi imeneno ionetsere, ibweretse zilizonse bare. Tili ndi makesi ena mbuyomu, I mean, amatopetsa, amafika popweteketsa mutu, chifukwa ndi makesi zokuti kuti athe tsiku lalilolo, ngati imene ili kesi ya former president Bakili Muluzi. Ndi kesi yotino pano imafika kuti iya, imumbonena palibe bwanji, tingoyithetsa. Koma kuli manthaso, kesi itangoti mwayithetsa, mtsogoleri wa dziko lino wakale ali ndi ufulu kuti atha kusumira boma, lamunyazitsira mbiri, lamuwonongera zinthu zambiri kwa nthawi yochuluka. Mwinanso patha kupangidwa no spend in compensation ndalama zoposa zimene boma lagwiritsa ntchito popanga prosecute kesi imene kufika tsiku la lero. Now kesi iyi tikuyankhula zokuti ndi kesi imene investigation yake ikuyenera kuyamba 11 years ago. 11 years ago, tikuyankhula za DPP, PP, tikubweranso za kaya DPP, kudzabwera pano kuli MCP, maboma onsewa in one or the other akupangidwa implicate. Ka audio kamene Martha Chizuma amalankhulana ndi anzawo, amafotokozamo kuti zikusonyeza ngati nkhani ya Sattar ikukhuza ndithu anthu ambiri kumtundaku uko. Komanso anakambapo nkhani ya anthu ena ake, tisatchule pano, kuti analandira ndithu nkhani yakatangale, kuti mwina mukuchita kwawo azikondera mbali ina ndi Ndinkhani ina. Yake ndikuti Kutengera pa audio ili kuti anthu amene ali mu nkhani yakatangale, makamaka ya Sattar, tikukamba zake zinsuku amene mpaka na tsiku la lero a president ali chete ku State House, sanayankhule kukena kalikonse nduna yawo. Ndinkanaka. Achizuma, nkhani ya Sattar akufunika support yotani kuchokera kwa Malawi kuti tilimbanedi ndi katangale? Mwina tisanafike kwa Amalawi, chifukwa Amalawi ndi anthu amodzi amene amafunitsitsa katangale atatha. And timayankhula pano kuti yayi, katangale amachitika kwambirimbiri, iyayi, kuli ya polisi uku, kuli chani. Katangale amene amachitika pansipa ndi katangale amene akuchokera ku mtundaku, chifukwa zinthu zina zimachitika poti anthu akuona zimene zikuchitika ku mtundaku. Mukati muone, andale ambiri aku Malawi amajoin amalowa mu ndale nchifukwa chokuti anaona anzawo ena atalowa mu ndale mmene anapindulira immunity, chitetezo chimene amakhala nacho olo akachita zolakwitsa. Zinthu zimenezo zitha kutha kesi ya Sattar ikaoneka tsogolo lake. Nikandanena zokuti this is more like a breaking point, whether we break or we make. Dziko la Malawi zili apapa chifukwa wapereka chitsanzo chabwino chimene chikubweretsa mafunso ambiri, ndipo ambiri achiyankhula, mwina zomakhala chinthu choyankhula tsiku ndi tsiku, kuti nchifukwa chani pakukhala ngati kuti Achakwera nawonso ali panjengunje. Mwaona statement imene alemba a Fryson Jodzi a Forum for National Development, amulembera mtsogoleri wa dziko lino, ayipanga copy kwa Martha Chizuma ndi ma ambassadors angapo akunja ophatikizapo asadi. Ayankhula monshayinira Achakwera mu statement imeneyi kuti tikuona ngati mwina nanunso chimene chabwino, sitikukhulupirira kuti nanunso you have been captured ndi boma lanuli, chifukwa nkhani ya Sattar ikuoneka zokuti maboma ambiri anagwidwa anali m'manja mwake, and onetsani kuti boma lanu silili nawo muzimenezi. Kumuyankhulatu mtsogoleri wa dziko mwamtundu otero ndi thamo lalikulu, of which thamo lili kubwera chifukwa kesi iyi kukhala ngati kusisitidwa. Mukati muona, kufika akezi msuku nkunena zoti "I'm not resigning." Kusalankhula kwa president pa nkhani ya Sattar, tikukamba makamakaso ku nkhani ya Kezzie Msukwa, wabweresa nkhani yabwinotu apa ya kalata ya statement ya a Fryson, is it a Fryson? Ya Fryson. Chozi. Kukhala chete kwa Achakwera pa nkhani ya nduna yawo imene ikukhuzidwa, ikuganiziridwa kuti inatenga nawo mbali pa nkhani zochitika zakatangale pa malo amene a Sattar anagula, Amalawi tinene kuti mtsogoleri wa dziko akuchita izi kuti akungoyang'anirabe, kapena izi zimene zatuluka ndithu mu audio ya Martha Chizuma yokhuzana ndi kuntunda kuti pali ena ake, tinene kuti ndi chani makamaka kwenikweni, Robert Edward? Akadatani odanyamula, akadatani please, Achakwera akadatani. If you look at the entire cabinet, kuti uyambire kuti tiyambe kutchula kuti minister wakutiona zoti uyu is a minister chifukwa choti akupakula nawo, chifukwa choti adatipula mwakuti kuti tonse lowe awa nde ankachita ma demonstrations, tayimanika awa ankachita ma demonstrations, awa akezi Msukwa ndi adali a chairperson ali ku Affairs Committee of Parliament. If a president Holds a Ndinaonatu anduna akugwira ntchito wiki yapitayo. Kunali kamwambo kenaka ake a Kezzie Msukwa, anduna yona zamalo. Amapita ndithu, anali kamwambo kenaka ake. PR ine, public relations basi zimenezo. Akugwira ntchito anduna. Basi zoti basi angonamiza basi kuti alipo. It's okay. In fact, zimenezo in as far as changing the perception of people towards someone who is being suspected of something, mafana ndingokamba kuti no, zimenezo sizingagwire. Ndifana ndipitirize chonchi: office ya president, malamulo amati munthu amene amakhala pa office imeneyi amakhalapo on a public trust, is given on trust. Malamulo amakamba choncho. Ndiye trust ija mmene anampasa munthu, Chikhulupiriro. Chikhulupiriro choto chizikhala chikhulupiriro chakuti ngati ndikukhulupirirani, ndoti ndidzingopitirira mwakukhulupirira, sustained, amagwisa ntchito Chingerezi choncho. When your bosses, achakwera ndi kapolo wa anthu, nde anthuwa ndi mabwana. Tsopano ngati mabwana akuti, "Amwene, ino takulemba ntchito apapa after you begged so much, so we gave you this job, ndiye tikufuna zokuti mulankhulepo apapa, ta awawa tachosani," and you are not doing it, what does that tell you? It means the person that leader serves is not Malawians. Chilipo, alipo munthu amene amamvera achakweracha, koma I don't think they are Malawians, because on this issue iyi ya nkhani yokuza a Kezzie Msukwayo, alipo munthu amene akumamvera, chifukwa kakhala Amalawi wandakaleke kuti Amalawi almost on daily basis they are saying, "Ah, kodi mtsogoleri yumesa apapa?" Ndi akadachita ngati madachitira nyuro likambalati kuti okay, mwakuti imakhalani kaya, but up to now that is not happening. So ineyo, if you ask me kuti kona president akuti alipo amene akumamvera, if it was for Malawians, kuti akumvera Malawi, panopa zitachitika kale nkhani imeneyo tisakukambirana. So we know kuti anthu akakalowa ku nyumba ya mikango kuja, anthu amene akalowesa kumene kuja amayiwala, they will tend to forget them. They have anthu amene mwina amapita kumene kuja on a daily basis kumakakumana nawo, amene ndi amene amamvera. Machitachita amtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera akusonyeza kuti ali pambuyo pa Martha Chizuma pofuna kulimbana ndi katangale mdziko muno. Ken. Okay, now You have 30 seconds. Now pamene Tipite ku nkhani zina. Leya, ndikumbutse nkhani. Of course 30 seconds yachepa kwambiri, koma ndingowakumbutsa anthu kuti Martha Chizuma ni munthu amene ku parliament anankana pa udindo uja. Andale aku Malawi, aphungu a nyumba ya malamulo anankana, and zinatengeranso Amalawi mkwiyo wawo kuti, ah, mayi uyu umene wagwirira ntchito ku ombudsman tikumfuna pamenepo chifukwa tinaye chikhulupiriro. You remember that one? Tanthauza zokuti from day one andale aku Malawi samafuna, chifukwa Robert Edward wanena kale kuti Paja ankanena anthu kuti amodzi ndi ku opposition itu kunankana. Or mukamfunse Mmalawi amene Ku parliament umakhala opposition okha. Okay, or mutati mukamfunse Mmalawi amene mwina mwake mweyeyo maphunziro suti anafika nawo kuntunda kaya chani, koma mutati mumfunse kuti anthu amene amaononga dziko la Malawi ndani, sakaphonya, akuwuzani kuti ndandale. Why? Amapanga zinthu zimene iwo ngakutali, m'Baibulo amati ma hypocrites, zinthu zimene iwo sangakwanitse amampempha mzawo kuti apange. Mumawerenga za Bible? Musakayike, Bible lokha then is my favorite book. Musakayike, ndaja m'Baibulo amati kumazipaka mauje mavesi pamphumipa, mavesi omauza anthu zochita koma iwo sakwanitsa. Mukuyankha la Chakwera leti? Pomwepo pamene Mukayika mbali ita, Chakwera a president? Imeneyo. Mtsogoleri wa dziko lino. Okay, mtsogoleri wa dziko lino ndi mbusa, koma kufikira tsiku lalero chimene chakufikisa ndino manoti munthu ndi mbusa nchani? Chifukwa malonjezo ake ambiri mbiri akumayankhula izi, kupanga izi. Olo nkhani ya mwana wawo yokuti apita ku embassy, munamumva ati bodza sizi anayambira kunja kubwera mdziko muno, hey, sizikuchitika. Pano mwana wawo ali kuti? Then mukundiuza zoti tsiku la lero tizikhala nkumadzakhala nkuma, come on. Anayankhula kuti sustained confidence, trust. Munthu uja akwene umapangadi zinthu utsogoleri uja, you should inspire. Utsogoleri uja azikhala kuti tikamati number one citizen, ena afe tikamabwera umbuyo kuti tiziti ifeyo we should strive tifike mmene amapangira mtsogoleri wathu wa dziko lino. Mtsogoleri should have that charisma yoti anthu akamaona kuona kuti Posafuna we have kuzungulira ndi nthawi yanga, achakwera agwirana manja ndi Martha Chizuma pa nkhani yolimbana ndi katangale. Leya, In one Leya, sentence. kufikira tsiku la lero In one sentence. Kutalitali. In one sentence, aChakwera agwirana manja ndi Martha Chizuma polimbana ndi katangale. Muna atiuze ndiwo, koma mufa kuti palamulitsa atiuze ndiwo. On this particular issue he should come out, whatever he uses. Koma Chingereza amagwiritsa chija, mukuona ngati atoyankhula. Whatever he uses as a president is for Malawians. So this question is a very brilliant question by my sister. You are here, let him come out and tell us with what is happening. Kupita chitsogolo, a Martha Chizuma apasidwe support yotani kuti tilimbanedi ndi katangale mdziko lathu lino? Tiyambe ndiuku, 30 seconds. Ndiyambe ndineyo. Support yoyambirira imene a Martha Chizuma inokhala nayo ndiyakuti, a Martha Chizuma, pamene mulipo, Malawians wanted you there and you are there and you are ndipo mukudziwa kuti if it wasn't for Malawians simukanakhala. Akanakhala kuti tidawasira enawa kuti mphamvu zimene tidawapasa kuti mukhale pamenepo, sibwezi muli pamenepo. So you have the support of Malawians. Uyo amene is not supporting you being there, akale kuti ndekuti akhoza kukhala one of those people amene have been benefiting from what Martha Chizuma is fighting against. So that's the first support imene akwena ayinokhala ndi akhale ndi chimene chocho mumtima, azizo zimenezozo. Ndipo wina akamauza zosembana ndi zimene Amalawi akuauza, "No, I'm here because of Malawians." Number two, Amalawi, it's high time tikuyenera kuti ntchito yolimbana ndi katangale tisasiyire a Martha Chizuma okhacha. So the support we can give, tinamva ina kuti mapemphera. Kwa basi. Mapempherera kumene atizatchula. Ngati abusa akumva, abusa matimaona akumva. kakulipikawo petition kumeneko. Anabwerera mabishop akatolika. Mabishop akatolika. So it's ife amene ndatsogolera amipingo, ifenso ngati Amalawi, naninakala anthu ena akatafuna adzikayimbanso kumeneko kuti ife wathu Martha Chizumayo, angasi ena akumakayimba, akumakavina kumeneko, kumavinira mbali inayo. Nde Amalawi ena akuti, "Ah, ifenso tizipitanso bwalo la milanduko, ifenso tizikavinira kuti ife we are supporting this one." Support imene tingapase a Martha Chizuma, afotokozapo ndithu ziwiri zimene tingachite. Ndi support yotani kuti tithane ndi nkhani yakatangale? Ngakhale kumtunda uko angakhale iwo eni ka audio katuluka kaja kuoneka kuti kuli kotchinga kumtundako. Ine ndikuyembekeza zokuti civil society organizations mmene ayambira pano pomwe kuwalembera aChakwera, nkuchita zina zotani. Okay, mukumbukira ulamuliro wa mtsogoleri wakale wa dziko lino, a Bingu Mutharika, first term yawo inakumana ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa cha nkhani za malamulo zina, koma tinaona civil society atayima kumabwera kumene kuja kudzapanga oppose zinthu chifukwa chokuti amafuna kuti zinthu zikonzeke. Padakali pano nafotokoza kuti mdziko la Malawi it's a break or make situation, chifukwa katangaleyu tamuyankhula kwa nthawi yayitali, and katangaleyu tikamayankhula timakamba zoti almost quarter ya Titani budget pakadali yathu pano? imaonongeka. Andima, titani pakadali pano? Padakali pano ndi Malawi aliyense against katangaleyu. In fact, chimene tikufuna nchokuti kubomako tionedi commitment, and if that commitment sikubwera, Amalawi achite kupanga force okha, chifukwa kumaliziro it's our self determination. Aliyense ali mboma muja, ngati boma timayikamo ndife chifukwa chokuti tifuna apange safeguard ma resources a Malawi. Then it's time tiakumbutse kuti zimene zili mmemomozo ndi zathu, mmene tifuna kuti zipangidwe govern ndi njira yake iyi, osati zimene akupangazo, cause kumaliziro, I mean, Malawians have been betrayed a big time always, and Amalawi chimene sakhulupirira anthu andale nchokuti kuchokera pakanthawi anthu andale amadziwa kuyankhula zina nkupanga zina. Abusa waso. Okay, do you see anything different to date? Nafotokoza paja kuti anthu amatha kuyankhula zina. Tiwoloke ku nkhani imeneyi, ndaona kuti tasala ndi nthawi yochepa apa. Ine ndikaucha blanket, ndikaucha blanket kapena Piro bwana. Ndikupasani 30 seconds yeniyeni, ndikuwerengera 1. Kuli anthu ena amene kumalawi kuno sitifuna kumatchula, timalinga ngati milungu. 2. Majaji anthu ogwira ntchito ku judiciary. Mabwalo a milandu. Kumabwalo a milandu, papa ndikambe kuti ngati kuli kumalonso kumene fight against corruption kudzika zinthu zikapyana kumeneko, zikaoneka bwinobwino, ndi kumene kucha. So the whole country pano, I just want to, I know they already 10 know seconds. The whole country panopa is against corruption. So nkhani ndiyakuti ndimafuna ndibwerekere mawu amene anayankhulidwa mu statement ya Episcopal Conference of Malawi kuti disease kapena sitifuna tidzimva tima suspicious judgment. Ankaterotu mabishopu aja, suta anangolankhula zimene zicha. Okay, so iyi nkhani iyi yakatangale, please, kaya mukuti kaya kumakhala amakaona kati wodziwa kwambiri kanze, iyi ni nkhani ya makobidi. Iyi makobidi a Malawi, Amalawiwo ndi osauka. What they want is their money. So kumeneko Tidakali pa nkhani yakatangaleyi, tipite no ku nkhani ya chitukuko. Tikuona kuti mvula ndithu yaononga misewu mtawuni mwathu muno, misewu yokuti yangokonzedwa kumene, mvula ija yangobwera, tala nkumasungunuka ngati kuti anapakapo mwina phala, nde mvula yangobwera mkungosungunula phala amene anauma uja. Nkhani ya misewu mukuti nayo bwanji, makosana? Kuonongekaku tithane nayo bwanji? Madziwa, kumalawi kwathu kuno nthawi inake mmene timapangira zinthu, timapanga ngati zinthu kuti mwina tikuyesera project yeniyeni ikubwera, kapena timapanga zinthu ngati kuti ndi experiment, tikamaliza experiment iyo ndiye tiyambano zinthu zenizeni. Amene ma project a misewu ndi ma project amodzi amene amatenga ndalama zochuluka, ndipo ma contractor, ma construction company amaita kusangalala akapeza contract yokonza msewu. Koma kumalawi kwathu kuno chimene chimapweteketsa mtima nchokuti katangale amene timakamba uja saona dera. Paliponse anthu amafuna kudyapo, paliponse anthu amafuna kudyapo. And atsogoleri a ndale athu amakhala ndi nzeru akakhala kunja, akakangolowa mboma muja zimaoneka zokuti zimakhala ngati kuti amasiyira zimene anzawo anali mmenemo amapanga. Pofikira tsiku la lerolo sizoona zoti msewu utawukonza, ukangobwera mvula imodzi khala ngati kuti msewu chamapangira mchere kuti mvula isungunula msewu. Nzijamayankhula poserepo mpa uyu Simbi wa Khato kuti kumalawi kuno katangale anayala mphasa pa nkhani za construction, cause umachita kudabwa munthu kuti kodi mwati msewuwu kunali ena ake amene amadzapanga inspect? Mpaka nanu nafika ine ngati mtolankhani nafika kuti ukadaulo wa misewu umene kuti msewu uzikhala ndi malo oti udzipuma, iyayi, anthu kuti adzidutsa, msewuso uzikhala ndi malo kuti madzi amvula ndi ena onse adzidutsa bwino bwino. Zimene zimaoneka. Uthenga kwa President Robert Edward, ndibweranso kwa inu. Zonse zindimazidziwa zitu kwa akatswiri zija. Umapita ukaupeza msewu watsopano, zonse ziulibe, koma akuti project iyo yatha nkukayitsegulira. Apanga confirm, asayinira. Apanga confirm, Anthunanso nkupita konko. Msewu wapamwamba. Mtsogoleri wa dziko konko kuononga mamiliyoni akukatsegulira Chichewa msewu. chakamati msewu wapamwamba, dziko lathu likutukuka panopo, ndota zikamba this is in line with 2063. Mvula imodzi msewu wapita, msewu uja muzidzamva panalowa 10 billion. Uthenga kwa mtsogoleri wa dziko, mwina Achakwera, tiapase uthenga kuti angochokako ku State House ko, tsiku lina lake azungulire mtawuni muno, ayendeko, mwina zinthu nkusintha. Podusa president pajama kamata tumsewu. Waona mbona ndiwelero. Apresident kanapita kuti ndodo wali kune uja muona kuti chima engineering ndujule matamata. Zigamba. Sizingateki. Basi, okay, ndimafana kambe nkhani ya misewu. Katangale, anthu andale ndamamuonekera kwambiri ndi katangale. Koma we have these, kuli anthu mboma, ma ministries mo. Anthu amene si anthu andale, we call them so-called technocrats. Muli anyamata, mtsogoleri amene amasomola zinthu mmene mujamu in fact zinthu zina zakuti even munthu andale amatha kupita kumakagwada kumene kujako kuti ndigayire kumwa. Mwina atu ali ndi msewu wawo special umene amadutsa minister kukawalekwa kudutsirako. It's like you are reading my mind. I was going there. Mafana kabe kuti these very same people amagula magalimoto amwamba ndi amakadusa pompacha, nde kuonongeka kumakhala so grave that even galimoto yamwambayo umatha kungoti ndakunawo a pothole, nkuba amadandaulaso kuti no, kuti msewu atadya ndalama aliwo. So the message to the president, Amalawi onse atagwirizana tsiku lina adanaza kuti mphamvu zoyendetsa dziko lino takupatsani inuyo, okay? So he has that responsibility kuti aone kuti nkhani yakuti zikutani, nkhani yakuti zikutani. But what the president did ndikusankha anthu oti adzikapanga zinthu on his behalf, and these are ministers, okay? Now if a minister is not being on top of the game, sizingatheke. Nkhani zake zizikhala zomwe zomwezo. Ine mafana kambe kuti nkhani ya misewu kumalawi kunoko kumango manini makhala ine ku area cha ku Area 50, msewu wake ndi bawo mauza bawo manenda ku bawo leya bawo ene ene mene makhalira bawo basi. Mchewa, mchewa. Era Bawo so pang'ono. Era oh, mchewa. Eh. So ndizokuti there is lack of seriousness. From the point of identifying the contractor, chinachi anthu amafuna kuti aziwa. In fact, misewu inayo imakhala kuti ikuchedwa kuti wina wake sanasomole, sanadiyepo pamenepo. If you are going to ask them, amakuuza kuti iyayi. Mawu anomaliza. Ati A Kenford Mdima, mawu anomaliza. Zamvekatu, Amalawi amva. Okay. Koma achakwera. Okay. Ndi nthawi ifanire ndimakhulupirira zokuti titangoti corruption ikhayo tanthetsa, kutabwera loboma lokuti zimene ndikufuna suti nzapamwambako. That's why ndiyera kwambiri. Koma katangale kulibe chikwana. Ili latonse ndila try and error. Ndikuti chifukwa mukati muone, ngati tikunena zoti tikukonza msewu, koma msewuwo utheke pa standard yake, zimene zotathana nazo tupita ku ntchito ina. Koma tsoka lake timakonza msewu chaka chino, msewu umenewo tidzukonza Kumangomanga chaka zaka chilichonse. 10. Ino munthu satikhala ndi ma resources oti tilowenso ku msewu wina. Mwina it's high time kwa andale athu tikambe nkhani ina, tione zinthu mosiyana. Katangaleyu tionedi kuti watha, chifukwa oleviniru mmalawi amadziwa zoti kumalawi kuno nkhani yakatangale njochuluka. Ananse mdowoko kumeneku ndi Jacob Hara. Atani nkhani ya msewu tamalizisani ka 30 seconds, nthawi yatithera. Mfano umenkota chonchi, 30 seconds. One. Ngati wagula nyama pakhomo, ukufuna kuti udye mwamtendere, amphaka asamakuwekuwe ndi agalu, ukatenga waponyere zawo zimene amazokonda, which is mafupa, period. Ngati mukufuna kuti Amalawi asiye kumakulozani dzala kuti you are gravely failing them, give them what belong to them, period. Inuyo mukamakhala pa maudindo paja, kaya minister, whatsoever, you are there, timakupasani china chilichonse. We pay everything for you, mafuta oyendera, china chilichonse, just for you to do zinthu zathu za Malawi. Umunso ndi mmene tamalizira program yathu ya Ndale pa Malawi. You are 30 seconds is You are shielding over. the administration. Umunso ndi mmene tamalizira program yathu ya Ndale pa Malawi pano pa Rainbow. Munali ndine Leya Malekano, sindinali ndekha, ndinali ndi mzanga apa Robert Edward. Komanso Kenford Mdima. Nthawi ndithu ndi mmene yatithera. Tibwerenso sabata yamawa ndi nkhani zina zochuluka. Nkhani ya msewuyi tangoyiyamba kumene. Tikukhulupirira zokuti a President mwina sabata imeneyi atazungulirako tawuni ya Lilongwe, makamaka kukawaleko, atazungulirako ndithu tawuni ya Lilongwe katikati mwa mzindawu. Katikati mwa Mmalangalanga uwu. mmalangalanga. Malo Tione kuti kodi zikhala motani kuchoka ku State House, magalimoto aku State House ayenda motani. Tikumanenso sabata yammawa. Pitirizani kuona mapulogalamu otsatira pano pa Rainbow Television.